Kimanga son chun chitik kachisong ington ponpe pusi hampanga song kachingkrin. Karbi Anglong District Mohila Congress atuk Alu Harsun KR Alek Chevek Kraipen kachisong. Akimi APHLC Rajcharia Song Jakong Cheparang Chingthunron. Kardom Pini Adap Abirta Longpen Nilisami Marvelous Rongparpi Nonarju Ekta Birta Angton Pen Dipu Medical College Chukomar Ang Hoya Puthak Hampanga Song Kachisong Nipli Kechop Dipu Medical College along Grade Kethom Lapen Grade 3 Chukomar Ang Hoy Karbi Anglong Arlo Kedo Inglong Sokhai Barim Atumsi Long Lapnang Jilapen Kapadotang a interview puthot padu thunang ji pwa kemang padosi Ru Samson Singh Inki Memorial Park athing nolong hampanga song chelangpet kachisong pinian nipli plengtanglo pini kachisong nipli kechok arni Deputy Commissioner ahenpen kepha atengsi alang litung kemanga puthak pinpur alo pen pajir damlo laso aphi pherang ke amai kepha hut KSA amai pu bijoy be kejaya tengke nilitung mate Karbi Anglong arat det kemanga puthak kachisong niplian plengdet aphita State Government pen Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatuk RD nang kipi avelang lasi laso puthak nilitung ningduk lopusi pherang kia thengnu ningduk alam chepaklang nilitung na bangso a medical college itu seat reservation mate la bangso kedamtang interview ke chokche puthak la bangso akema pini ni piani na ke choklo pini ani no na porana bangke nilitung akema na teng pen Government authority to non the fund response from people. Even it may be Karbi Anglong Autonomous Council authority, that the state government authorities to me the fund non the response bangane. And people due to respected Deputy Commissioner of Karbi Anglong. Alangli itu mana request do jangan tum itu lapangso adiman ko pipil do nang tum itu charter of demand bang itu man nang pacin tha pusinili tum hanasi nang juniri do Asih halat solong pen itu kado kau becing lai pensi puthot ni tu charter of demands bangke noda jong DC officeong lapang so ke president dulu nilitung kemanga son jongsi nang pachun pipe pelute ni kep kali ni pharo ni suri anta kachisong asai ington ponpe kita maipu bijoy be kachingren alam the chepaklan nilitung kachisong alam bangke noda jong semen kado yet secithan asih Kedamtang kachisong anam bangge government tum insurance support se alam the along se tumonong se badam du itilo aso nono bangge tum kado betam chisiglo dil tum bangge laso keman itu insurance bukali isini tu man allo pen agreement tuman ajak tuman itu mana petiki bangge itu laso kachisong bangge ni kema ni pharo no anikano tu bangge ington telo Non Hejong Dr. Himanta Biswa Sarma Dipu Medical College along nang kahombriya hut Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM EM atumathingno lang plot pen kapat herak tikang aputhak Dr. Himanta Biswa Sarma dia johangwek nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council ahin penta Himanta Biswa Sarma kaningji tikang alam aputhak lam the chipak lang thek nangji busi pherangki amailong hangpot alang itu Himanta Biswa Sarma Aki hai, ladak Karbi Anglong arat lang propen, ladak council on EMCM bandit dak people representatives to lang propen, la person lam ki ho lam re no niti kam prote council pen ala tum kini la sola mang chogloma ba council so chikroi dunuma ba council so chikroi dundima hala bang so reaction ma ke council so bang sami arata pan chipaklia ni pusi ni tum la bang so lu song tok dun dulu Halapu Karbi Anglong pen di mahasal kiduk kisung aparman kapajok jia phanpura kibi speaker initiative a program kedeng thangta aliavi lasi prabjin pen laso speaker initiative a program ingtonang popusi phirakya mailong ki hangpado We won Dipupen camera person Roshan Hansepen di Kontoteron Karbi Anglong live Matijong ni Phai Pho Arni Ru Samson Singh Ingtia Chatailong Karbi Anglong District Mohila Congress pen
Karbi Anglong Youth Congress Committee pen dharna inipon pusi Roshan Hanse pen Karbi Anglong Life Pherangke Sahem Birta nang pali. Pinilabangso kachisong pon nang kok laki non kachari bom BJP Sarkar nang kachari pen uke ongdong kiduk kilak aradatum ningkan arjon kisung kachachang nang lok si ningkan kapang thang nang non lom hitikulat alom tame harsung alu gas petrol anam kisu kebat pon lok lapen suarlo tumaphan kerai kom kepangwe kri ajok kedamtang arni Priyanka Vediaphan kacholang rema puthak tame sodak pen KADMCC pen pinrem pon pinilada kachisong nang koklaki Mohila Congress methang ale phan kali Karbi Anglong arat kisung nangaret hormu hortar anam kebat bom pen isi akejok atobar kilong ponjia phan lapen kewangji alang arni anke Block 10 Mandal 10 along tami chisong pon thipji puta KADMCC mai phi kasang terang pipen pangdak pon pias alu penceng lok han dail lahai sitame ador ki bat ajoini lapen ke petrol diesel ador ki bat ajoini gas ador ki bat ajoini Karbi Anglong arada tum sitame hiduk ki laksi ke ong laso ajoini sinon kisung angdeng nang kilelo kisung hektik lo lasilahai ahormu hortar ador ki bat ajoini sipini nelitum Karbi Anglong District Mohila Congress ahin penta je songnang koklo lapente suarlo aphan kacholang rem kedamtang arni sitame Dr. Priyanka Reddy aphan sonson sitame kacholang rem pen apran armudet lahaya jok sitame nelitum Karbi Anglong District Mohila Congress ahin penta sodak pen sitame pin rem lo Karbi Anglong adang pipen pinidak nilitum district along sip laso dharna big chorlang setame kewang jilang apora lo bang nilitum ablok tin lapena mondol tin along same nilitum ki biponjia pasi nilitum no Karbi Anglong 6 schedule arloke CAB ludun epuke isi manghumi me alam binonglo CAB le ke paslote India citizenship keman bekpo lasi nahokta damlong dolong bonta council ke chariatu non puanta amek prang bangwe detle UPC Duklib Loputa EM Abarim Ashok Teron pen tim Karbi Anglong si EM aphan Pherangkia Thengnu Arjupon Polongte Karbi Anglong ara tuaki sumba akhirnya dak pa itu bagi non mata nang do thiplo non mata nang do latat este komen do bangla pelo CBA bagi Karbi Anglong 6 do dia bang implement kuri इसका मिसाल हम इतना अप्रोच तो बोलो जे कॉपी पोसी CB वाला सामने फेक को Karbi Anglong फेक को सिटीएनसी पेमेंट बिल नो सिटीएनसी को सिनो ना नहक ले लोंग सामने नहक दाम लोंग Indian citizenship long lo kami ke Karbi Anglong to dolong lo kasi non itu non sisidul dokor ke non bangaki itu non langkajan pono kaprek dim long non nang dolap lo non na to jiplung ke kasi dito puchon lo pelo Karbi Anglong Thomas Council to pibusi duklip lo pibusi latung non na CB putar ko tha pudun delo latung ke pudun bang memorandum pilo Karbi Anglong fa effect felo pusi puchon same approve ko pilo Dipupen Roshan Hanse Karbi Anglong Live Inglong asotum nonamat kaphere memea chataya longsi kedolopu mate Kei soke jogwanji aphan matha ponsi song ingkoi rapli sosepen chi odunsi akimi All Party Hills Leaders Conference a party amhang pathekpen kedamtang MAC election arui chiklu ejon Johnny kaparjap ratcharia songpen ke ongdung abut chepalong donsi ingdeng ke thom chepa ondun pen non kewangji MLA election apharman aphan tame arni kewangaling do desang sepin pen rongarat pen khayaki sungalama puthak mai ingipon lason se pinile thotame non kewangji MLA election apharman pinipen kopili MSC constituency angkang arlo APHLC a party amurigdamsi langthat arongalong booth committee sengpon central committee penta chetongdun JI kathar APHLC amaipu lapen angtong intikathar lamjai sarpo anparta central committee members klembangphi rongasara tumanta chetongdun lapen khai ki sungbinong apor lopu radatum kachichini pen non amatki mai ki do dam pachetangun e pusi lamjai sarpo angtong intikathar pen Karbi Anglong Life Pherangkia Sahem Birta nang pale Dipupen Roshan Hanse Karbi Anglong Live Pinia Adap Abirta bangke lapan si kangton iglo chukleme chodame kardom